Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham bini khairukma hamjakma kubui no paiplaya. Amen. Tangi himale elambago hai hnaino sijak tongo. Norok ano hamjake ani kokma khnanai. Amen. Bai thang Jisu Kristo hai hnai sai tong. Norok ano hamjake ani kokma khnanai. Nung kubui nda Jisu no hamjak. Nung kubui nda Jisu no follow khai tong. Nung kubui nda bini kok khnai tong. Hallelujah. Bo jaga sijagobo जों John chapter 14 verse 15 जों porike sawi manu. Norok ano hamjake ani kok ma khnanai. Amen. Kubui nung Jisu no hamjagai tongke nung kubui nda bini kok khnai tong. Hallelujah. Nung kubui nda bono follow khai tong. Hallelujah. Praise the Lord. Nung tomung no Jisu no hamjago tai nung bono no follow khai tongke nung bini kok khnanai. Amen.